Khăp ih mơnit anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê, grăp mông grăp hlĕ. Yua anŭn hrơi anai yua ƀiă, mơi pơđung đĭ hăng tơlơi asăp pơđung blŭ anai yua dah hmâo tơlơi lu tơlơi bruă, rŭng hăng tơlơi hyu bruă. Laih dah hmâo tơlơi tơnap tap phun tak lu ayŏng adơi. Anŭn kâo pap ñe. Yua anŭn tlam anai kơmơi kiăng pơđung đĭ hăng tơlơi ruă ruê kiăng ană ƀôn sang ta ƀuh tơlơi hơdip. Ră anai yua hơget lĕ kơ Yuan dŏ dêč dar. Yua hơget hiư̆m pă kơmơi tui duah tui mă kơ tơlơi hơdră kơ Yuan pơngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Mơi mă anai lĕ, mơi mơdah, mơi ruă ruê, mơi kiăng tơ ih thâo ƀuh. Mơi kiăng tơ ih thâo mưn, mơi kiăng tơ ih thâo krăn kơ tơlơi hơdip Yuan. Ñu hơdip kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn tơlơi ih lăng rup pơtlon anai mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang ih ƀuh laih. Hăng tơlơi rup ñu anai lĕ, ƀing ană ƀôn sang ta ngă hma, pla, kơkuh đao gơ̆, kiăng hơdip grăp rit mông, sĭ mla, tơlơi ƀơ̆ng huă, kiăng ană biă blơi rơngot. Samơ̆ ră anai lĕ, hiư̆m pă, ñu nao, ñu lĕ lŏn, lŏn ala kiểm lâm. Anŭn anai lŏn tač laih. Ƀu hmâo kyâo pơtâo ôh. Yua hiư̆m pă lĕ, ñu lŏn kiểm lâm lĕ. Kiểm lâm ñu lĕ wai lŏn hă, ƀôdah ñu wai kyâo. Yua anŭn mơi brơi ih lăng rup pơtlon ih ƀuh yơh ayŏng adơi ah. Abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ruă pran jua. Kơ tơlơi hơdip phung Yuan anai. Yua anŭn anai kơ tơlơi anai mơi brơi ih lăng rup laih dơ̆ng hăng wơ̆t pơhră. Kơ tơlơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang pơdah đĭ. Rĭm anih, rĭm kwar, rĭm plơi. Brơi thâo klă kơ tơlơi anai. Yua anŭn kơ tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê, rĭm plơi rĭm anih, brơi thâo mưn. Tơdah tơlơi hơdip ta ƀơi lŏn ala anai, ta ƀu hmâo tơlơi pơhiăp, ta ƀu hmâo tơlơi pơkơdơ̆ng, ta ƀu hmâo tơlơi bruă ngă ôh. Tơlơi anai ah, ƀu hmâo pha ră ôh, tơnap kơ ană biă. Laih lan kơ ană čô, rŭng răng kơ sang anŏ kơ tơpul đôč. Yua hơget? Abih bang lŏn ala ta hmâo laih, ama pơdai ta hmâo laih, ơi yă ta hmâo, amĭ ama ta hmâo, kơnung djuai ta hmâo, yua hơget? Yua hơget lĕ bruă arăng mă lŏn ala ta ƀu hiăp. Arăng gŏ ama pơdai, ta kăn lĕ, arăng čăm ƀing kơnung djuai ta, amĭ ama, ană biă ta ƀu hil ôh. Yua hiư̆m pă? Anŭn tơlơi anai mơi brơi ih ƀuh klă abih bang thâo pơñen. Ană čư̆ djơ̆, tơlơi ha sa kơ hơdai, hơdai ƀôdah sa bit kơ Jrai ôh. Tơl ƀôl mơnuih. Tar ƀar ƀơlah. Rơma boh kwar Tây Nguyên ta, hơdip ta kiăng hmâo tơlơi rơngai tơlơi luč. Yua anŭn tơlơi anai kơ abih bang brơi ih hmâo mơi ha pran ha jua. Khĭn pơhiăp. Khĭn lĕ, lĕ khĭn pơdah. Tơlơi anŭn anai yơh. Yua anŭn tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn ƀu djơ̆ tơlơi rơgơi. Kơnơ̆ng truh anai ƀing rơgơi ñu thâo hil kơ anŭn. Ñu thâo pơdah bruă ngă kiăng hiam ƀing rơgơi. Samơ̆ lu mơ̆ng ƀôn sang tui kơ anih huyện Phú Thiện, tỉnh Gia Lai kơmơi ayŏng adơi. Tơlơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo ră hmư̆ hing. Pơtao Ê Nhọt, ih thâo. Pơtao Ê Nhọt, hmư̆ hing. Pơtao tơlơi yang. Čô djă lŏn ala đưm. Arăng kơmpŭ mă. Pơtao Ê Nhọt, arăng pơñao pơtao Ê Nhọt. Pă ñu nao, pă ñu dŏ hmâo ia hơjan. Ƀơi anih ñu nao, tăm plơi ƀơi ñu nao, hmâo ia hơjan. Yua anŭn. Laih dơ̆ng tơlơi hrăm hră mơar. Tơlơi hmư̆ hing mơ̆, hmư̆ hing kreo mơ̆. Tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk. Lu, tơlơi thâo. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ, ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn ta ih brơi lăng klĕ kơ tơlơi anai. Tơlơi krŭ ƀiă mơnuih đôč. Ƀu lĕ rah tơlơi rơgơi kơ lŏn ala. Ngă khua kơ Yuan. Ngă ayăt kơ Yuan, ngă asâo kơ Yuan hmâo. Tơlơi krŭ ƀu hmâo. Yua hơget? Tơlơi rơgơi hmư̆ arăng hmư̆ hing tơlơi rơgơi anŭn lĕ gah anih huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai ƀu djơ̆ rơgơi krŭ kơ lŏn čar plơi pla, rơgơi kiăng ngă kơ Yuan đôč. Yua hơget lĕ plơi pla arăng ih ƀuh mơ̆ gah Čư̆ Sê, gah Gia Lai, gah Dak Lak, gah Kon Tum, lu mơnuih. Anăm ƀu gir dŏ anai yơh či. Arăng tui duah ĕp tơlơi rơgơi. Arăng tui duah ĕp tơlơi gum gôp. Arăng tui duah kiăng hmâo tơlơi rơngai kơ lŏn čar yơh. Yua anŭn hlơi anai pap ñe ayŏng adơi ah, hlơi djơ̆ kâo pơhiăp anai lĕ anŭn ƀing ih hlơi đa kah huyện Phú Thiện đa Čreo, tơ kâo pô kâo Čreo, huyện Phú Thiện kâo thâo. Dŭm pluh čô krŭ, dŭm pluh čô mŭt asâo Yuan, kâo thâo. Yua kơ tơlơi anŭn lĕ plơi kâo pô ayŏng adơi. Sa ta thâo laih kơ tơlơi anŭn hiư̆m pă lĕ ră anai lĕ. Lu mơnuih ƀuh mơi ră anai mơi čang čê dŏ mơi nao hăng tơlơi đaŏ ơi mơi. Nao tơlơi đaŏ Yuan tơdơi ta ngă pơdah mă. Ră anai Yuan lĕ anŭn tŏ anai ta tơdơi kiăng bruă ta pơdah mă. Ơ, ayŏng adơi pap ñe. Mơ̆ng ih soh mơ̆ng blung ñu soh abih bang yơh. Ƀu djơ̆ ôh lĕ hơnai ih dŏ hăng Yuan tơ mơ̆, kơmpŭ đaŏ hăng Yuan sang jơnum Yuan kiă kriê tơ mơ̆. Tơ Ơi Adai trŭn ih čơpăt Ơi Adai hmâo. Abih bang bruă, mơ̆ng ih kơkuh rup trah, kơkuh rup trah. Ƀu thâo plih kơ tah. Hiam biă ñu lĕ. Ih ƀu thâo krăn, ih ƀu hmâo đaŏ ntŏng. Ih ƀu đaŏ, ih hmâo đaŏ bruă kơđi čar, ih kăn thâo arăng pap brơi, arăng thâo brơi ih. Arăng či dưm brơi ih, sa čô mơnuih hmâo bruă mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih thâo mơ̆, kơđi čar ih thâo mơ̆, hiư̆m pă lĕ, ih Yuan pia kơ ih lĕ, ih dŏ hơdip ƀu pha ria ôh. Kơ ră anai kơ ană ƀôn sang ta ră anai. Kơ bruă lĕ, tơlơi krŭ anai lĕ, yua hăng tơlơi nao tơ hăng Yuan tơ mơ̆ čang čê anai tơ dŏ tơ tap tap tơ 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 rơngai ta plih mơ̆ gơ̆ mơ̆ čang. Yua anŭn tơlơi mơi pơtă anai lĕ ayŏng adơi met wa, brơi tơ ih thâo ƀuh mưn, thâo pơklă, kơ tơlơi hơdip. Nao yơh, kơdơ̆ng hăng tơlơi phung roh Yuan. Anăm kơdŭn sat ta anŭn kơ ih. Ƀu djơ̆ ih dŏ măt kar gŭ ñu anŭn ôh ih hmâo tơlơi hơdip. Ƀu djơ̆ ih yua ih ngă bruă kơđi čar anai ôh ih hmâo tơlơi djai. Lŏm abih bang bruă hlâo tơ djai sa luč. Samơ̆ hiư̆m pă, brơi djai, brơi thâo krăn kơ lŏn čar ta pô. Brơi ta djai, brơi kơ ană ƀiă ñu thâo krăn kơ ta sa čô mơnuih kơnong kơnăk. Brơi kơ ană plơi čô čĕ ta, amĭ ama kơnung djuai ơi yă ta. Brơi ñu thâo krăn ta sa čô mơnuih thâo khăp kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai tơ ih ƀuh rup pơtlon anai hiư̆m pă. Lŏn ala ta čô abih laih. Kyâo pơtâo gơ̆. Brơi kiểm lâm ñu khu lŏn kơ ană ƀôn sang ih ƀuh mơ̆. Kiểm lâm ñu nao wai, ƀu djơ̆ lĕ wai lŏn anŭn kiểm lâm. Kiểm lâm lĕ ñu wai kơyâo. Wai lŏn lĕ wai lŏn, wai lŏn kơ ană ƀôn sang gơ̆ wai lŏn. Anai yơh. Kiểm lâm anai lăng lĕ tơ rup pơtlon anai hiư̆m pă, ih ƀuh rup pơtlon anai hiư̆m pă. Đang lŏn đôč. Gơ̆ pla kyâo pơđao gơ̆. Samơ̆ lĕ lŏn ñu lĕ lŏn kiểm lâm ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Čŏng abih. Čư̆ kla mơ̆ kăn hmâo kyâo pơtâo lŏ mơ̆n. Yua hiư̆m pă tơlơi anai ta pơmĭn tơlơi anai djơ̆ mơ̆ hă. Tui ñu pơhiăp. Kiểm lâm ñu yua. Ngơ̆t ñu wai, kiểm lâm ñu wai rưng. Wai kyâo pơtâo. Pơ ană ƀôn sang. Kơ ƀuh lŏn tač kơ ngă yơh. Kơ pơgeh mơ̆ pla rŏk, pla ƀiă hơbô anŭn pla kyâo pơtâo kơ pla đa, kơ pla trong hăng kơ, anai yơh. Pla pơblang kơ. Lŏ, laih dơ̆ng pla pơđao kơ, pla pơtơi pơi kơ, kiăng čem, sang anŏ kơ, ƀơ̆ng djăp kơ hơnit nơ, grăp hnit mông, anai yơh. Grăp hrơi. Pơ lơ̆ng kơ anŭn pla anai lĕ lŏn nhà nước, lŏn kiểm lâm ñu lĕ kiă kriê hiư̆m pă. Ƀơi kiểm lâm či ƀơi kyâo pơtâo. Kyâo pơtâo hăng čư̆ anŭn pă ƀuh ñu sĭ abih laih, kyâo ñu sĭ laih, pơtâo ñu sĭ laih kơ̆t dơ̆ng. Hơnai adơi wai lŏn mă kơ anŭn ñu lĕ yŭng kơ ană ƀôn sang ta lĕ ñu mă lŏn anai yơh met wa. Ñu mă lŏn anai. Laih dơ̆ng ñu sĭ yua, bàn giao brơi kơ Trung Quốc. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan ha, kơ tơlơi Mi, kơ tơlơi Yuan yơh ta, kâo pap ñe. Yua anŭn ñu lĕ đây, ở đây mơ̆ pô anai lĕ, Y Duyên Ƀu Dăp, ñu đăng đĭ hăng tơlơi video anai, brơi ƀuh lăng, ñu kiăng thưr kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Ở đây những gì chính phủ Việt Nam làm với người dân Đêga, không cho phép người dân của tôi làm việc trên đất nông nghiệp của họ. Họ quy hoạch bất cứ thứ gì như cây cà phê và nhiều loại cây ăn trái. Cảnh sát Việt Nam và thường dân Việt Nam đến và phá hoại tất cả hoa màu của họ khỏi đất nông nghiệp của Đêga. Abih bang bruă hăng tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan ƀing kơnuk kơna plus ñu trŭn nao tơjuă lĕ mă gŏ čăm ping lĕ čŏng hĭ kyâo gơ̆ mă bruă. Thường dân Việt Nam có quyền làm gì trên đất ruộng của họ, vì người Việt Nam chỉ có con người. Ƀuh yơh. Mơnuih lŏn čar kơnuk kơna, lŏn čar Việt Nam, hmâo sa čô mơnuih, kơ tơlơi tơdu ƀơ̆ng đôč, ƀu hmâo bruă sa mơta tơdu. Yua anŭn anai čŏng hĭ phŭn đao gơ̆, kơ kiăng tip. Nao mă hĭ ama gơ̆, ti kơ nao nŏk dŏ, ƀiă yơh. Yua tơ anŭn anai tơlơi anai mơi pơdah đĭ kơ brơi ih ƀuh klă thâo pơñen hăng tơlơi ñu ngă. Ră anai mơ̆n wa. Anŭn anai ră anai pô čih kơ tơlơi hla pŏk anai lĕ, ñu lĕ. Tơlơi čih hla pŏk anai lĕ, ñu lĕ anai. Một ngày nào đó, người Việt Nam phải quay trở lại Hà Nội. Hà Nội thuộc về cộng đồng người Việt và người chính phủ Việt Nam, cũng đất đai ở đây không phải đất của Hà Nội, vùng đất Tây Nguyên thuộc về quyền người Đêga. Anŭn anai tơlơi čih anai lĕ, jing tơlơi Y Duen Buôn Dap, ñu gơ̆ đang mơ̆ng tar ƀar mơnuih wơ̆t tơlơi Mi hmâo, wơ̆t tơlơi Yuan hmâo, kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, pơñen. Yua anŭn ta kâo brơi ih lăng rup pơtlôn, hăng tơlơi ih ƀuh, pơñen thâo pơklă tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan anai. Anŭn mơ̆ng anai bơni ta ƀă anih, ta ƀă plơi, kâo hơ̆k mơak hlâo abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ, grăp mơnit mông grăp lĕ, kơ tơlơi Yuan tŭ juă ană ƀôn sang ta. Bơni ta ƀă anih.